So I will start with the Croatian poem Crni val, Black Wave, which gave the title to this book, and I will read it in my beautiful Croatian language, and Mutsuo will follow with Japanese. It's a poem about love where I'm counting the blessings of love, and then at the end you pull up the rug and mystery is revealed or not revealed, you will find out yourself. Crni val. Hoću biti tvoja ljubav, hoću biti san tvoj trud, ja ću biti tvoje lice, ja ću biti tvoja stud. Hoću biti sav tvoj oganj, hoću biti tvoja kriv, ja ću biti sav tvoj propanj, ja ću biti oštri kriv. Hoću biti tvoja pjesma, hoću biti sav tvoj bol, ja ću biti tvoje more, ja ću biti sav tvoj bol. Hoću biti tvoja sjena, hoću biti sav tvoj sprud, ja ću biti tvoja sjena, ja ću biti srebrni sud. Ja ću biti tvoje ime, tvoje srce i tvoj san, još ću biti plava barka što po moru zidlje nas. K tomu bit ću i tvoj otok, tvoje vino i tvoj prag, tvoja kolijevka i zemlja, tvoje nasljeđe i strah. Ja ću biti što god želiš, nemogući nacrt, pad, okomiti uspon beskraj, snježni vrh i zlatan kraj. Sve ću biti što zaželiš, čak i ako propast znam, samo jedno bit ne želim, to što otme crni val.黒い波。あなたの愛になりたい。あなたの観覧神父となりたい。あなたの顔となり、あなたの突き刺すような寒さともなろう。あなたの炎になりたい。あなたの海に突き出た断崖となりたい。あなたのために苦しく猛進し、あなたのために鋭い切っ先ともなろう。あなたの歌になりたい。あなたのあらゆる痛みになりたい。あなたの海となり、あなたの唯一の神となろう。あなたの影になりたい。あなたの砂丘になりたい。あなたの瞳となり、あなたの銀の杯ともなろう。あなたの名前となろう。あなたの心、あなたの夢となり、私は青い船になって揺れながら共に海原を渡っていくだろう。それから私はあなたの島になろう。あなたの家の入り口となり、あなたのワインになる。あなたのゆりかご、あなたの土地、あなたが受け継いだもの、そして恐怖。あなたが焦がれるすべてのものになろう。たとえそれが見果てぬ夢であっても、急降下、垂直上昇、無限、白銀の輝き、金色の果て。あなたが望むあらゆるものに私はなってみせよう。たとえ好みの話と分かっていても、ただ一つだけ成り立たなくて、あの黒い波で奪い去られる。